Landireni kulikonse kumene mungakhale pachisanu 5 Marichi chaka chake ndi cha 2021 kuchokera kuno ku Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio tafikanso ndi programu ina ya Kwagwanji. Dzina langa ndine Ndevu Zamwaye Wonder Msisya. Sindili ndekha pachisanu ndimakhala ndi mkonzi Langwani Steve Dagalira. Ndakulandira Langwani. Ndathokoza bambo Ndevu Zamwaye. Nde tati tikambe fankhani zathu zikuoneka ngati nzambiri zofunika mwina tizikambirane mwa nthawi yochuluka ndipo sachulukisa gagamdiwa tati tiyambiretu. Nkhani imene ikupezeka ma newspaper onse awiri, the Daily Times komanso the Nation yapachisanu pa 5 March ndiyo kuti Katemera amene wakhala kukambidwa mkamwa mwa anthu afika mdziko muno lero. Katemera ameneyi ndi okwana 360,000 doses zobayira ma Jackson ake adabwera kale masiku asanu apitawo komanso timapepala tokuti ma Jackson ajakabaya aziponyamonso zidabwera kale. Zotanthauza chani kodi izi mkonzi? Hayi ndi nkhani yabwino kwa basi ndiyesa zimene zitsapano zalimbikitsa Malawi ambiri kuona kuti mwina kapena nthenda imene ya COVID-19 tikhozadi kuigonjetsa titakhala kuti ndithu tonse tagwirana manja tayikapo chidwi ngati imene chidwi chikuonekeramo kuchokera kaya kuboma kuchokera kwa mabungwe ena amene akutithandiza ngati dziko chifukwa tisaname myezi iwiri imene yapitayi zinthu zinafika paka yakaya anthu tinayamba no kutaya chikhulupiriro pena kuti koma kumene zikupitako sitipita kuphompho chifukwa chona kuti kuona kuti chiwerengero cha anthu amene akutenga nthenda imene ya COVID-19 chimakhala ngati chikukwera kuonanso chiwerengero cha anthu amene ataya miyoyo yawo chinazakhala ngati chakweranso pakati apo. Pano patsapano ndimene tikuona kuti imene kumathero a mwezi umene February kumapeto ndimene ngati kuti zinthu zakhala ngati kuti zayamba kusintha. Chiwerengero cha odwala chayamba kutsika komanso ngakhale imfa kumene zakhala zayamba kutsikirapo. So kubwera kwa Katemera ameneyo ndiyesa kuti notsopano kupereka chikhulupiriro kwa Malawi kuna kuti kwa anthu amene akadali ndi nthenda yapakadali pano asataye chiyembekezo akalandira ndi kuti mwina Katemera ameneyo zinthu zikhoza kukhala bwino kwambiri chifukwa tamva kale tikumva kuti ngakhale kwanza kugwira ntchito yawo moyo amene timadalira amene ali ku front line 1,500 ndi amene ali ndi COVID-19. So already ngati umana so ngati ukuyaka wauwisi kuli bwanji wouma ndiye imene zateremo ndiye kuti anthu pali chikhulupiriro so kuti akabwera mmene wabwera Katemera ameneyo ndiye kuti mwina tikhala ndi chitetezo chonse chokwanira makamakaso kwa anzathu amene tikuwadalira kwambiri amene amadzipereka kuti atumikire tonsefe anzathu azaumoyo komanso sizokhazo anzathu amene amadwala ndi matenda ena matenda monga kaya ndi ashuga kaya ndi matenda okhudza mtima. So ndi chinthu chabwino chonyaditsa ngakhale kuti of course osalephera pali wena kuna kuti yayi malinga ndi zikhulupiriro zawo ena mwina sakufuna kuti akalandire komano zimene manena ndimayankhula kwa ile siku kuti tsopano inuyo ngati mukuona kuti mwina simukufuna kuti mukabayidwe mulandire nawo Katemera ameneyo bayibe chifukwa choti mukatero ndi mukhanga kuti basi nomabwera ndi zolengeza muzingoti kuti osome mupita iya ineyo sindilandira chifukwa choti Katemera muli zakuti olo kapena pali izi iya aboma akhala kunena kuna kuti yayi kulandira Katemerayo kapena kusalandira ndi chiganizo cha iwe sizowumiriza ukakhala kuti mwachisanzo upezeka nawo mu 360 oyambira chimene apa kuti Katemera ngati uyuyu wa AstraZeneca umayena rubaidwe kawiri kutanthauza kuti 360,000 anthu amene achite mwayi kukhala oyambirira azalandiranso pakatha miyezi itatu. Yes, within 3 months umayena kuti ulandirenso shot ina. Tangoyambako apa zoyankhula amene mukuneneramo mkonzi nzambirimbiri kuli mbali ziwiri alipo ena ndi zifukwa zawo sakhulupirira pali ena akhulupirira ndi sizowumiriza. Sizowumiriza ndipo pamene pomponera kuti ndithu tinene motsindika sitinganene pano kuna kuti kwaletsa kuti ayi inu chifukwa chani simukufuna kulandira inu chifukwa chani mukulandira iyayi aliyense chiganizo ndi chake koma ndimachamana kuti phukusi la moyo sakusungira ndi wina ndiye chifukwa chani kuti iyayi inuyo ngati mukuona kuti simukufuna kukalandira disungire ni mtendere wanu khalani mwapanga chiganizo sikuti chifukwa kuti inu simufuna kukalandira ndiye mufuna kuti
mwapange zona kuti akazi anu kandi amuna anu ndipo zoti ine sinakalandire iwe usakalandire kandi ana iye musakalandire iyayi asiyeni aliyense umoyo wake chisankho chake chabwino. Now tilipo anthu ambiri 360,000 drop in the ocean kwambiri. Tipange bwanji chifukwa nkhani imene ndimene anthu akumakamba kuti machawi yake tipange motani chifukwa chokuti momwe anzathu ena akhale akulandiramu azikhala ngati ayambako kupeza kachitetezo chifukwa tuziwa amene amagwira ntchito katemera sikuti amapangisa kuti munthu usadwale. Umatha kudwala ndithu komano kadwalidwe kake sikakhala ngati munthu amene sadalandire katemera. Iwe umatha kukhala ndi mphamvu zoti uthe kupherera matenda aja chifukwa thupi lako limakhala kuti likwadziwa matenda aja ndi mwina sungadwale kwambiri mwina sungafe nawo komano kwa ena afa amene ine sindikukhulupirira kuti inu ndine tikhala mwina priority chifukwa tuziwa anthu mwina akhale prioritize apanzathu azachipatala anauti akhala priority akuluakulu akhala priority anthu amene ali ndi ma risk factors ena amafuna kumanena kuti ma underlying factors akhala priority mwinaso ena aja mauzadzana aja kuti tikuganizira mukhale kuyambirira mwina mamuti muzilira sweet tupasani biscuit. Tinene bwanji kuti aliyense akukhala ndi chidwi kuti ngati katemerayi anganditeteze ine andipeza liti pamene anzanga ena ayambako ndithu kulandira pamenepo tipange bwanji langwani ndizovutirapo nanga si penaso zimatengera ndi mthumba kunena kuti kodi mthumba mukupeza bwanji komanso zipangizo ngati dziko zili motani chifukwa chonena kuti katemerayo alipo osiyanasiyana amene akupangidwa tikumva kumaiko kwanza tuko kuli katemera wina amene akhala ngati wamphamvu kwambiri koma amene kuti musunge ndipo funika kuti no zozizirisa zake magina ake chifukwa amakhala amene akusungidwa kuma minus chakuti degrees ndiye mukayang'ana kwathu kuno minus chakuti degrees sitimafika sikawiri ife timakhala kautaiza mbiri kuma positive ndiye ndichifakana kuti mwina kamene amene apezeka uyo wa AstraZeneca ayo kapena choti ndi mafriji okwanira madera tikhoza kumusunga koma kuti tiyambe wina ndi wantu nayo zikadakomera mwina boma ngakhale so amabungwe ngakhale tingagule zipangizo zozizirisazo takhala kuti okay palo dabanga chisankho za AstraZeneca so we know we sticking with this one. Yes. But for example and we also tizinena kuti akubwera atukuzera ku COVID vaccine global access jatikumati COVAX. Yes. Nde kuliso madongosolo ena pali winaso wa African Union wa AU abwera kuliso madera ena ndiye winaso 50,000 wina azabweranso kutsogoloko. Yes nde anthu ena makamba kuti wathu noti ndalama zathu so tiguleso kupatula uyo olandira opasidwayi sitingamapange consider kapena poti ziko tifuna tizipereka wantu ndofanana wanthu onse mmene anakale mujaona kuti zipangizo tikhoza kunena kuti palibe chovuta tiye timange kunoko posungira kuti pakhale zozizira kwambiri kuti ma-minus acherezeka sunga kumeneko koma muona kuti ma risk factors sitikhala dziko lathu lokhalino ngakhale ameneyo kuti katemera ameneyo ofuna ma-negative chakutiyo kuti achoke kumayiko amene akumpanga kaya ndi ku Ulaya kaya ndi kuti akuti ayende adzafike mdziko muno kumakhala ma transfers ayenda mayiko ena ndi ena airport ena chani kwina ndi kwina kumayiko amene kuja kombeza kuti kumene koso kwina nawo zipangizozo alibe so ngati achoke kumene kuja for example for argument's sake wafika kaya ndi mu Ethiopia mulibe zoyenera zosungira zimenezo ndiye kuti basi waonongeka akamadza bwera kumalawi kuno kuti nakasiti linadzo kale zozizira kwambirizo sadzagwira ntchito ndiye nchifukwa kuna kuti it's a chain komano tsopano not a chain of nuisance koma it's a chain yoti yona kuti nditu zonse ziziyenda mu ndondomeko akapanga kumene kuja kuti katemera chakubwera ndiye kuti monse mmene akumudutsa muja akumakhalanso akumuyang'ana kumuchita monitor bwino lomwe kuti mayendedwe akukhala bwanji nanga zipangizo zili motani akumusunga mokwanira moyenera so I know kuti ife as much as tikadakonda kuna kuti ngati dziko tikhale ndikatemera wambiri pakanthawi imodzi koma mwina ano capacity kene kuti kapena kuthekera kuti tisunge katemera okwanirayo zitivutirapo komanso mmene onena muja kuna kuti wambiriyo ndipeti kuna kuti mwina ndithandizo lochokera kwa anzathu akufuna kwabwino koma ifeyo ngati patokha mwina zikhoza kutivutirapo kuti tichite mwa ife tokha komano vuto ngati lili la ndalama kuti mwina sitingagule tilibe ndalama ma priorities athu ngotani potengera kuti ngozi imene COVID yayika pa miyoyo ya anthu kuti lero ulipo chonchi pofika mazulo kumakhala nkhani zina kodi
tikuonesadi chidwi chofuna kuti tigule katemera amene mwamsanga potengera kuti alipo anthu ena amene mwina adakakonda adakalandira katemera amene koma mwina katemera athu osazapeza anthu amenewa atapita chifukwa anthu akumwalirabe ndithu ndi covid amenewa. Ndionera izi nthawi zonse ndimakonda kugwisa ntchito chisanzo ichi tidapeza 160 billion kuti tichite chakudya titha osadya atu zimezi kobasi titha osadya chifukwa kudya kulinga tili ni moyo kwambiri chimanga utha uchisiya munthu chili munda kuti 160 billion yoti tikhale chimanga tidayipeza ndithu koma anthu okudya onse apita kulibe covid idatenga. Ayi komano ndipena kuti ngati dziko ngati boma tikuyenera kukhala osamala amati strategic mu Chingerezi tili ndi gulu kamene kuti committee imene ikutsogolera ntchito imene akamuna amene imene ikutsogolera ndi president amati presidential task force on covid-19 akamuna amene aja akuunika zonse ndithu amati ma pros and cons pa Chingerezi chake. So ndikukhulupirira kuti katemera nkoyambanso mwina kubwera kuno kwathu ku Malawi nkoyamba kuti mwina Amalawi adzamulandire katemera amene ndiye tikuyenera kukhala osamalitsa kunena kuti poyambirira chinthu chikamabwera mmayamba mwachiyesa amati ngati kuti amati piloting kapena kuyesa kaye. So ngakhale tikudziwa kuti aitamva kale kuno dai katemera yamathandiza motere akuthandiza kaya 75% iya yakugwira ntchito motere kumene amuyesako anthu akukakata akupeza naye bwino komabe ngati dziko tikuyeneranso kuti tione patoka anthu amene ayambe kulandira aja alandire gawo loyamba ndiye tiaonerere kuti no nthupi mo zinthu zikuyenda bwanji kuti katemera yakuyenda akuchita bwanji akamthira akamupatsa munthu. So kuchokera kumene kuja ndiye sandipene pakhale no ngati no bigger picture tikayamba tikamuyesa akabwera tikayesa gawo loyambali then tsopano ndipene akuluakulu aone ndiyesa akukwanira motere kapena akuperekera mwakuti should we go ahead tipangeno kuti mwina tichite roll out kwambiri tiguleno wachuluka mmene tikadafunira ndiyesa kuti mwina swawula abomawo akaona ndimene chitiremo akuzochita divert 160 mukunena billion yachakudyayo zitakhala kuti aona kuti zikukhala kuti zinthuzi ndimene amanenera anzathu aja zikukhala zikuthandiza bwino kwambiri akhoza kusintha kuti bwanji tichite kwa hafu yachakudyayo mwina ilowe uku tigule katemera mwasangasanga tipulumutse miyoyo ya anthu. Chabwino ineyo ndakakonda tidakachita mwamachawi kuti katemerayo akhalepo okwanira tonse amene sakufunawo azichita kukana katemerayo alipo osati tiyambe kumalandana tizamveso kuti kasankhidwe even ka anthu 360 ka 1000 ka iya mpaka na ACBL wapo kuti kodi anthu amene wamudapeza bwanji mpaka malandana Jackson manje kuti azikubaya iwe suli nawo mu 360 tapeza kuti udalo wapo mwachinyengo tiyeni tipangeko zinthu ngati anthu okuti tiziphunzira maphunziro kumbuyo zina zimene zalakwika kumbuyo pazikhala ma lessons amene taphunzira nkusazachitaso ngati 360,000 ewa tiachite define ndi ndani dongoso lake tikuapeza bwanji osati banja limodzi nungotengana nonse basi kumakatenga zimene zipoti inu muli kufupi ni mphikawo tisapange choncho Amalawi tikuyang'ana mwachidwi ndithu. Chabwino nkhani yabwino kuti vaccine amene yakufika mdziko muno ndipo tayambako kupereka katemera wa covid masiku 5 amene akubwerawa zikhala zikuyamba zimenezi ndipo aliyense lero maso akhala chire kuti ndege imene izifike bwanji kadulu amene pakhala ndege zingapo zimene zakhala zofika mdziko muno zimene zakhala zomakhala zachidwi kwambiri idalipo ndege imene idanyamula mabaloti pepa chisankho chimene chapita chija anthu amatumizirana ndithu kuti pano ikuluka ova mulengalenga makuti ikuyendera pa transponder chan location transponder location apa kukhala ndi chidwi kuisatira ndege ndikhulupirira kuti imene iso ndi imodzi mwa ndege zimene mtengo wake ndi mtengo wapatali kuti anthu akufuna aonesesa kuti ndege jafika mwina imene yabwera ndi chipulumutso ku nthenda yosausa imene. Chabwino kuchoka ku katemera wa covid amene akhale akufika mdziko muno lero ndi chiyembekezo chokuti ambe anthu kulandira masiku 5 akubwerawa tipite ku nkhani ina. Nkhani imeneyo ndi nkhani imenenso ili masamba oyambirira ma newspaper onse awiri. Pali nkhani imeneyi amene ombudsman mayi Martha Chizuma amafufuza nkhani chifukwa bungwe lina la Youth
and Society idapitisa nkhani imeneyi ku bungwe limeneli kuti tafufuzani kuti maloya amene adayimira bungwe la MEC pa chisankho chimene chidakhansulidwa chija kuti tikhale ndi china cha nyuwani adawapeza bwanji iwo amene kuti azakhale kuyimira MEC kuti anene zifukwa zawo mene wankaganizira mmene zimakhalira m'makhoti. Now mayiwa apeza kuti kapezedwe kwa maloya kameneka sikadayende mwabwinobwino mukuti mpaka na anthu ena chair MEC ya nthawi imeneyo Justice Dr. Jane Ansah komanso amene anali woyimira boma pa milandu nthawi imeneyo Kalekeni Kaphale ati abweze 3 million imene idagwiritsidwa ntchito kuti bale amenewa akhale mahotelo ya ujeneji ya Piedmont ya President Wamoti ngati mbali imodzi komanso kasankhidwe kawo sikadayende bwino. Zokhala bwanji pamene papa Langwani mwakamira mwamba kuti chifukwa chino kuti mwankula kwambiri tikungute ai usati kuyankhula kwambiri ya ndi kuti mene kupanga choncho that alone is a statement. I hear loud with statement out of that. Zimakhala zoti it's a voice of despair tikozotero chingerezi chake kuna kuti koma zoona amalawi nkhani ya chisokonezo ya yokhudzana ndi katangale kugwiritsa ntchito mphamvu mosayenerera molakwika zatopano zingokhala kuti the more we are trying kuti zili ngati mukutenga chovala mukulimbana nacho kuti mukutikita kuchapa tiki kuti muchape ndithu chiyere koma the more you're doing that mene mukulimbira amene wacha pese kuti ngono ndi chovala chija ichinde chikhala chothimbirira zimene zochitika apa chifukwa choti dziko lino lonkhaniza chinyengo anthu akuluakulu kugwiritsa ntchito mwina udindo mosayenera zakhala ndithu zikungophulika ndipo zikukhala kuti sizikusiya zikungobwerabe zimene zimachitika mbuyo zikubwera zikutuphukira poyera. So zimene tsopano zikubweretsa chidandaulo pakati pa Malawi kuti koma zoona ndithu mavuto onse timakhala tikukhala nawo mdziko mwathu muno aja anthu ndikumapanga chibwana ngati chimenechi. Tiyamikire poyamba Mayi Martha Chizuma ndi ofisi yawo ya the ombudsman akhala ndithu very diligent chingerezi yake tikhoza kutero aonetsa kuti ya ofisi imene iyi si ofisi ayi ndi imene mwina Amalawi akhoza kuyang'ana kuti ndi ofisi ya phindu yopereka chiyembekezo kumbuyo kotu itakhazikisidwa ndimakumbukira ine itakhazikisidwa mbuyo umo titasintha boma kuchoka ku one party kufika ku multi-party cholinga chawo ndinkangowunika tinkhani tinatayika anthu nkumati kodi mukuti ombudsman ndi chani osamazimvesa bwinobwino koma pano takhala tikuyiona nokuti ndi ofisi imene kuti ikatenga nkhani akumayenda nayo ndithu ndikubweretsa zinthu zotsatira andiwanena bwino wachita bwino wapita kumbuyoko tinene kuti kwa ineyo ndimona kuti pali maombudsman awiri mdziko muno amene tikhoza kumaloza kuti aonde atumikira Amalawi zimene zimayenera kuchitika. Wina ndi amene mayiyo Mayi Martha Chizuma wina Bambo Enoch Chibwana amene so anakhala ombudsman kangapo kuti nawo sankayankhulaso zinthu zimene boma limachita amanyangala ndikufuna ichi akapereka judgment andamaonesesa kuti zachitike. So apa patsopano tibwere nkhani zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti akutiuza kuti mkulu wakubwalo la milandu kumene amene wa Mayi Justice Ansah amene ali mkulu wa bungwe la chisankho la MEC komanso mulangizi wa boma pa nkhani za milandu pa nthawi imeneyo Bambo Kalekeni Kaphale ndi adakangalika malinga ndi ripoti ili kunena kuti ayi amene wabasi maloya amboweni andi chani maluleke associates wa kamani abwere kuchita ngati kunena kuti osadutsira ndondomeko zoyenerera chifukwa bungwe lililonse kumakhala mati ma procurement procedures ndondomeko tikafuna kutenga maloya tiyenda bakotesholi kwa akapo tiziyenda nchichonchi kusankha uyuta tikhale pansi taunenge bwino lomwe koma ukuzooneka kuti no zidafika kungodruza kuoneka kuti no zidafika potino anthu ena ake ndamene adatenga no gawo lalikulu ndiye ikamanda awawa basi tatenga abwere mpaka na kubwera ku mahotelo mabiro ake ndameneyo akuti mpaka na ma 3 million ndazi nzake ndalama zimene zimaperekedwa amene kuti amachosa mthumba mwawo kumalipira msonkho wanu ndi akuti za misonkho namapereka kumene kucha komanso sizokhazo
tikumva kunena kuti ndithu ngakhalenso amene adali mlembi kwa president ndi nduna zake nthawi imeneyi akuwadzudzulaso kuti adatenga gawo akutina kuti adatenga gawo lonena kuti adayika lawyer wina ochokera kunjako ndikumubweretsa kuti akakhale mu bodi ya kuja abati ku PPDA bungwe limaona za kagulidwa kakatulu chani mboma ndiyakuti kumeneko malinga ndi ripoti zikuonetsa kuti mkulu amene pomudzala kumene kuja adandzala ncholinga chifukwa choti amene wanda amene adathandizira amakhaki inoni mawe uje zoti afuna iwo wazipanga zichitika kaya zona kuti ayi tufuna uyo tikufuna malo yawo no objection kuli chani zizingoyenda zimakhala ngati zimenezo ndiye akuna kuti kumene konso chikwabo chimene chafika kumene kwa amene wa former SPC awaunikire kuti mkulu amene izibera adachitazi gawo lawo lidali lotani kuti athabwererabe ku bwalo la milandu zoona kuti azikhalabe ngati oweruza milandu ndimene zidachitikiramo imenenso ndi mbali ina komanso amene wa bambo mmeta amene akwatchula kumene anali ku PPDA akuti abweze ndalama 8 chakuti miliyoni imene adalandira ngati allowance nthawi imeneyo so mukuzongona kuti pali chinyakato zambirimbiri uku tikunena kuti ayi amene anali wamkulu wa bungwe la lameki nawonso kukhala involved umandikumbutsa nthawi ina tisanalowa kunena kuti ukukumbukira kuti kodi paja ku msonkhano wa Nkhani ankatiuza kuti maloyers amdziko muno amakana kugwira nawo ntchito akuti ayi sidapeze Malawi ati osamakanira tapita kunja anthu atafunsa kuti mwapeza bwanji mwatenga kuti ankatiuza kuti iyayi anthu akana ndefe timaina tipeze maloya amene akulola ndi amene wo ndefe tipanga bwanji koma zonse zija kukhala ngati sizinali chilungamo sizinali motero imalinga chifukwa kuti ati sadafotokoze kuti amafuna maloya otani ayi ndithu adali nawo kale anthu adali ndi anthu amene amafuna pa nthawi imeneyo pazifukwa zoziwa iwo komanso aombudsman wakunena kuti chikabwera kwawo mlangizi wabawa pa nkhani za malamulo amene adali nthawi imeneyo bambo kalekapali ayi sikudali kulakwika kuti mkuluyu pereke upangiri kapena uphungu kubongwera meki koma pamakhala ndi mali yake ndiye kuti uyu mkulu government yake idadusa adapyola pongolangiza apa ndikulowa ngati pali moziso yopanga process kanga nawonso tsopano alino alowa ku meki ndiye chifukwa kaona kuti ayi nanunso akulu zikukhala ngati kuti simudachite bwino simudalondoloze come on 3 million imeneyo muthandizane kubweza mponye nawo chabwino izizi zikutanthauza chani fanda yankhulapo panja pati mukumbukira chigamulo cha khoti chidanenaso akulowa kuti akulu mukhanga ti muloli akwambiri kodi inu mesa ndinu munthu wongolangiza mano mukhanga tino masanduka mbali imodzi ya defense kumbukira ndicho chigamulo chimene chachi even chaku constitutional court chikunena zimenezo zimenezo zidakabwezedwa ndi Supreme Court kuti akuluwa akhanga ta maloya amene alipo panowa chifama udindo amene watu alipo anthu ena sanathe pano sanathe kumeki alipo ukuku alipo arorejenoko aliponso zotanthauza chani tikamagwira ntchito imene tasankhidwa kuti amalawi atikhulupirira kuti ife tigwira nkumasayigwira mokhala bwino ndikumazakhala kuti pali mabungwe ena ngati mmene alili mayiwa okuti ayifufuza bwino ndipo akufotokoza zomveka bwino lomwe kuti zimachitika zinthu zosakhala bwino maphunziro azikhala otani langwani apa ndithu amene ali maofesimo ali ndi ntchito yayikulu. This is a litmus test yofuna kuonetsetsa kunena kuti zimenezi zimene zachitikazi zimene zatulutsidwa poyera panozi zisadzachitikenso ndikuti aunike ndikuti mene zatene mchifukwa sizingokhala kuti angotseka kuti zisadzachitikenso koma ndakhala ndi chiro tinotsona achite kaununi aunike ma systems yawo kuti tsopano kuno kumeki kuno akangaudewa sadatsalirebe mulibe akangaude ena ndi ena akangaude chifukwa kuti ukukusinde kuti adali ndi mai madando kawo ayi kunaliso ndikuti kumene kunaliso ti anatawo nditu makanga tudika mamangidwa akangaude kumene kukoseko so nkofunika kuti atengetsache na kuntha musemuja akonesa kuti zonse zitheretu akonze konseko kaya ndi kwa ato nejeno namuso azidziwa kuti tikakhala pano pa mpando tikakhala pa udindo usamani kuti pansi palibe mame iyayi osalezera ndi mphamvu zimene zimapasidwa kuchokera kwa Malawi. Pano tili pano kuti titumikire Amalawi ndi amene atituma ndife mulangizi wa boma pa nkhani za malamulo tilangize
mwachoonadi ndipo tisadutse tisapyole miyezo yayi tizitha kuzoti ifeyo I can only go this far. Kaya wina kuimvesesa ntchito yako kuti imagwiridwa bwanji ndikuyigwira malingana ndi chifukwa chake pali milandu yomanena kuti abuse of office kuti mphamvu zomwe muli nazo maofisi muja mukazigwisa mopyola makhala kuti mwasokonyeza kwa basi kusangotengera kuti hapo ti ayi nangasada ndisankha Daudi ende mwina akati ayi tapanga zakuti ngakhale zili zolakwika nanga big one big one tingotero ayi sizimayenera kutero ngati ukuona kuti amati conscious ngati ukuona kuti iweyo umunthu wako uzokutsutsa komanso malingana ndi malamulo apamenepo amene mukutsata sizikufanana ukuona kuti ayi izi zolakwika umayankhula munthu ayi bwana koma basi sidalongosoke ngakhale unakhala kaya ugwira koma kugwira ngati ukugwira muja amanena Chingerezi chake upanga under protest koma zikhale kuti kupanga chifukwa mwandira koma ine sindikugwirizana ndi izizo ayizinzola pamawa nzakukanirani kuti munangoti opyeza kuti ngipange zimenezi that is ngati sungasiye ntchitoyo pauliso ndi option yoti ukhoza kusiya kuti aya ine kafika apapa kuti ndiyo ine sindingazikwanisa zanena mawa tizayankha mafunso izi so amene ali maofisi amenewa ndi ntchito yayikulu ali nayo yofuna kuonetsetsa kuti ungwiro umene maofisi amenewa wataya m'mbuyomu ubwerere taonapo ayambapo kale of course kula mwanja justice chifundo kachale kumeneko uko kuli asirungwe chikosa sirungwe yes akuoneka kuti ndithu ndi anthu ndithu oti okhwima I think akubwera pa nthawi yomwe akuziwa exactly zomwe zimachitika ndi expectation ya Malawi imene ali nayo paiwo komanso having walked through process manager yonse yomana kuti kodi chisankho chimayenda bwanji iye ayinanga ntchito zimayenda bwanji ntchito zofunikira zikulu za mboma zina ngati zimenezi pomwana kuti azidayenda moti zinakhota apa iwo aja kuzotowo ifeto kuti ulindo wathu ndi waukulu kuti tikonze osati kuti tikondweretse Malawi koma tikonze zolakwika ndiye ndithu ikhale chiphunziro kwa onse komanso likhale chenjezo kunena kuti makosana ino zimene mukuchitazo mawa zikhozo za utembenukirani chifukwa kuti idzabweranso kuna kuti meki ipereke ndalama apa tikumva kuti si meki akuna kuti justice jenansa libirani bambo kaleke nikaphale libirani ndalama iyayi kandaloya ameta perekani COVID now ikhale chenjezo ndipo sizokhazo tidaonapo mukhoza zimafika pena mpaka no mukhoza kugwiranazo jere kumene tidaonapo alembi awiri wakunduna waza agriculture komanso wakunduna waza chuma ntaina yake tractor gate adalima yake omwewa adauza kuti makosana mudala zidalakwika pepesani pasana chema siku mwakuti adanyanyaza after all ombudsman amango wawa kumakhala kuwawata mangono idata nthawi adapita kubwalo la milandu and down kuti mpaka meyo kale na dakamba anthu achadawo kuti kama mukalo ngati adachita kupulumukira mkawa mwambuzi koma tsapano izi zalerozi let's hope sizifika umene kuchwa anthu apa sama deadline auza kuti kamati 28 April ngo mukhale kuti matani makhobidwa mwapereka apo b ndikuti kudzabweraso ma step ena so izi zimene tikufuna Malawi walero Malawi watsopano amene tikufuna ndi ameneyo onena kuti ndithu pasamakhale kusakaza katundu wa boma pasamakhale kugwiritsa ntchito molakwika mphamvu zimene muli nazo kamba ka office imene mukutumikira zimene zonse zimene Malawi akufuna Malawi wapano ndi Malawi watsopano anthu alipo pano mbadoli pano sukufuna zamasewera kufuna kuti dziko lathu lichoke mu msinga za umphawi msinga wa mavuto tipeze Malawi tsopano onena kuti ayi ali isadzikhala okukhutira ndi kumadziwa kuti ayi aje ana athu mibado imene ikubwerayo nayo sidzasangalala kumatayi komadi dziko la Malawi ndi dziko lilankaka ndi uchi chabwino yayi kuthokoza kumeneko kwa mayi achizuma kuti yayi mugwira ntchito yotamandika mayi tufuna kuti maoffices amenewa azigwira choncho ntchito osati nkhani za mbuyo zokha even zimene zichitika panopa anthu amene ali pano ndo apanowa chimozimozi chonchi ngati pakuchitika za chinyengo pangani ntchito mayi tili mbali yanu ndipo tufuna kuti zinthu ziziyenda bwinobwino maoffice amenewa olo choncha atatifunsa kuti kumene ku drama tonjezere kuzambi tonse timika ako basi apaseni mayi wakuchita and time imene mbuyomu amakhanga kuti amadziwa kuti office iyi amene kumene siku masewera amama na COVID amazota kama na COVID ndio tisagwira ntchito siyenda bwino lomwe koma no
chosangalatsa chimene wachula china chimene chionera kuti isangothera kuti chikuyang'ana kumene kuchokera. Yes. Koma tidziyang'ananso chitsogolo. Zapanopa. Tione pano. Kodi zikuyenda bwanji? Aliponso amati apumbwa. Apumbwa akumadya zipwete. Aliponso apumbwa ena zipwete akutha zipwete m'minda. 6.2 billion aja umadaba kodi zikuyenda bwanji? Anadya zipwete zimene zijani ndani. So legeni jaili kuti tidali ndi legeni tumbuyo. So legeni tiphe apumbwa. Ntchito ilipo. Ntchito ilipo yenda kuti ndithu wenaso amene ali pakadali pano asatase asasimbwe kubwera ndi mchitidwe ngati omwewu osokoneza owononga osakaza chifukwa yona kuti ndithu zidzakhalanso ngati chomwechi it will be same process kutsogoloko malo moti zinthu zoti zikatha kuzipewa ndalama zimene zikusakazidwa kuti zikatha kugwira ntchito tikukamba pano za AstraZeneca ndaziza malo moti ndalama zimenezo tikatha kuona kuti ndalama izizi tigulira akatemera atikunenacha koma wina panopa ali busy kuchecheta sakundiona mabigi akupanga za mmwamba akupanga za ukukuza muntunda zikuthera ku task force kena kake pena pake kapanilira chithumba ndiri kunoti ife zimene zozo sitikufuna ndiye office zonse kandi imene ya mai our ombudsman kandi office anti corruption bureau kaya ndi kwa DPP intelligence unit kandi DPP director of public prosecution onse muli ndi udindo nena kuti mutumikire amalawi agwire ntchito zoti anthu atamandire komanso kuti office chamati ya assets declaration of assets kodi munthu akakuchita declare kuyambirira kuzachita declare kumapeto do you even care kuti izi zizayenda pakati paenda bwanji so what next ndalwa ndi gamoto imodzi ndikutuka ndi 78 simundifunsa kuti 77 ndati ngapeza bwanji ndangonena kuyambirira kuja kunenaso potuluka basi kali ati zimaka serious then zikha serious tizipanga zinthu zoti zindi cholinga usangoyika zinthu zachiphimba kapena chinyengapo panopa tikufuna kuti ma office onse amenewa azikhala very efficient and anthu adziona kuti pamapero pa office yake kodi kwa ombudsmaniyo kufunika kwake ndi ukwe tena kodi ndithudi mukuonera Kwagwanji pachisanu pa 5 March 2021 ndili ndi Langwani Steve Dakalira tipita ku break tikachoka kumeneko tipitirize ndi nkhani zina. In this digital age, information travels faster than we could ever imagine. Every minute, news feeds and audiovisual content pop up on our screens, making it difficult to separate facts from fiction, the truth from lies. Every day, each one of us is exposed to false and distorted information. That's why you have to move away from the crowd. Move away from the noise. Move away from the distraction. And then you will find news you can trust on Times TV, Times Radio, The Daily Times, MalawiNews, Sunday Times, and Times 360. Welcome back. Mukuonera ndithu Kwagwanji pa Times Television, TTV, pa Times 360, Malawi Facebook page, komanso mukumvera program yomweyi pa Times Radio. Nkhani yathu ina Langwani ndi nkhani imene idachitika nyumba ya malamulo pachinayi amene ali achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima adapita ku nyumba imeneyi kuti akankhe mafunso ngati nduna yoona za chitukuko cha economic planning kuti chiwacheke pachani nduna yoona za maplana achitukuko maplana azachuma za chitukuko komanso pajayonso ma reforms ali pansi pawo ndi adapita kuti akankhe mafunso particularly la Yeremia Chihana amene amafunsa kusiyana kwa Vision 2020 ndi Malawi 2063 atafika vice president amene ndi nduna kuti azabwera supplementary question imene idausa mapiri pachigwa chifukwa iwo amanena kuti inu simukutha ntchito chifukwa chokuti amene ali SPC secretary to the president and cabinet kukhanga akukhomererani
nde zinthu mu office mwanu ndiyongotumidwa office imene isingachite kanthu zinthu mina zikhala mu office mwa president imene timaona action nde padausa mapiri pachigwa funso nlakuti koda achihanawa zimene amalankhulazi zili mmutu wache kapena achihanawa ali nkuchikamwa kwankhula kwa masiku ano amana kuti inu muli nkuchikamwa ali muli nkuchikamwa mango lubwalo mukayankhula zonena kuti mina anthu sanafune kumva pali nkhani apo pali nkhani imwene tiyambire umene kuonera kuti mwina office ya vice president imankhala yotumidwa imeneyo ndi nkhani imene ili yangonagona anthu akhala kunena kuti yayi mwina tipereke mphamvu ku office imeneyi kunena kuti zinthu zina ndi zina azitha kupanga ndi thumwa yokha osangokhala kuti kudikira kutumidwa delegated office so kumbali imeneyo akukambadiza nzeru tikayangana kumbali ino yayi koma SPC bwana zanga sakutantchito zamena kusokoneza izo zomati ndi maganizo awo ndiye samina sonchifa yake adaona kuti nyumba imija anauzo yayi akulu nkhani imene takasiyani takhani pansi chifukwa tsopano mwayamba kulowera kwina mwina chimene chidapangitsa kuti ayankhule zimenezi nchonena kuti mbuyomo tidaonapo nkhani ya ma-reforms ku office ya vice president kapena kuti mboma ma-reforms zitu ankaenda bwino ndipo zimaoneka kuti zikusonya nthawi imene ndi adali pansi pa vice president directly under office yawo public reforms ndithu amayenda paliponse and amachita engage kuchita interact ndithu ndi anthu amene akufunikira on the ground kaya ndi ma DC kaya ndi ma CEO apa parastatal kaya ndi chani kwina kaya ndi maundu ena ndi enawa akuluakulu chiti kumane ma action plan yathu ndotani kuli nanga time frame yathu yoti tipange implement zimene zikhala motani kumadziwa kuti tikupanga ndi ma target ooneka kumadziwa kuti okay iyi ndi input yathu tikachoka pamene papo output yathu ndi yotere zinthu zona kuti na munthu woti amene amakonda kupanga zinthu zooneka amayenera kukondwera nazo kuti ine sindimafuna kuti ngopanga zinthu zabwata phu koma ndipange zonena kuti input apa process ndi pamapeto pa zonse chimene ndapeza ndi chiphindu lake ndi so zimaoneka kuti nthawi zimayenda bwino lomwe koma pano padi kuyambira pakati apo kufikira pano mina chifukwa kuti nkhani za ma-reforms zikukhala ngati kuti zikuchedwerapo tikayang'ana zuchedwa bati pamenepo zikukhala ngati mwina zuchedwa bati zikukhala ngati mwina wina wake wazikhalira watenga hosepipe ndi akuthira madzi kulisa yake moto kuti moto usakolere ndiye chifukwa cha zimenezo mavuto ngati amenewo nchifukwa yake tsopano mwina ena ku parliament kuti mene adakayankhula bambo Jihana so zimene amalankhula a Yeremia Jihana nzanzeru ndithu kuli mchere ndithu kumenewo zili ni mchere ngakhale kuti mwina kumano mwina kachidwe kake mwina sana chite bwino mwina no kafotokozedwe kake kona ngasala kakati kuti tsopano achita phwanya phwanya kuti ayi basi irakwe yobu 13 nde tsopano zimene mina zidachisa kuti pakana ena auze kuti ayi tulukani mnyumba ino koma otherwise ndi nkhani yona kuti tikuyenera kuyang'anira bwino lomwe akanakhala kuti a vice president apasidwa mpata kuti ayankhulepo chimene mwina asidina chimve chikuchitika mukuona ngati akadati chani ma accusations amene achawa amene anabwerera pamene pacha sindingayankhire koma ndikufunsa maganizo iya ndimene kuti sindingayankhire iya sindinati mwayankhire ndikufunsa lino maganizo ndipakita amacho kuti sindingayankhire koma ineyo kuganiza kwanga ndikumuzwira mkulu amene onje akanatha kuwuza kuti iyayi Yeremiyayo anakauza kuti akulu ntchito imene ili pano panja tonse andi kaya bali wina akakulephera anakauza kuti ine sindilephera iwo acho pamanena kuti kaya wina akulephera kaya zina zikulephera koma ine sinayambe ndalephera moyo mwanga ndipo ndimaonesa kuti chinthu chikuchitika so ngati pali zina zoti zolepheretsa tiye tione kuti tizikonza bwanji tiziyankhula msangasanga nthawi yathu ndiyochepa kodi zimene zachitika mpalament ikwena zikhala choncho parliament yathu anthu ena kuti yayi adazolowera kuti mwina pena pozikhalamo ka commotion chonchija kuti mwina tizizusanako kapena kuuzanako zinthu zoti sitifuna kumva is that healthy kwambiri for our democracy ndipo zimene zofunikira kwa basi chifukwa ino kuti kupere kuchasukuna kuti basi anthu azikangotaitsa nthawi kumakangomwati kumangomwa IT iyayi mafuna kuishosha ayishosha pamene pajaji Hana imene chimene yabwera imene cha ndikuti makhala
akuluakulu apatu tinasinza tinasinza tiye tilondoloze tikonze mene zikumafunikira so nzabwino ndi zabwino olomati muone ngakhale ku UK kaya muone kaya ndi ku US onani pa South Africa nde kuli timu yachina anyamata mavololo anje samaimvai simaina okhala nti kuti we need to have healthy debate ma debate kana mena jawa mnyumba za malamulo pena kuyasa dala moto nyamula majesi kuti ndi ukayasa moto parliament komanso waliza cheso komanso sakotaye kuti hayi basi ndine kadzioche pena uma kapeza kuti ukupita nawo ukupitirira koma kuliso amusowa amauyasaso amakonda kuyasa moto a Victor Musowa ene wawa nda a DPP kumulanje dzana adaliso nawo na uyasa wawo nawo ayi kuma nthawi zina zimafunikira choncho kumene kumene kuchako anthu acha azipeza zochita ngakhale uzoti inde chochita chilipo ngasi budget ma review ndi zina akamakumana ka ntima cluster ka ndiani komabe pafunika nkhani zimene zili kumtima kwa Malawi zina zona kuti inu ndine ndi awo sangathe kudziyankhula patokha kuna kuti mpaka naboma kumva koma ngayima amene mujaphungwaja ndikuwayankhulira anthu oh yes I think now we are getting somewhere. Nelson chitwa akuliza ching'ang'a uku kuti ife tichokepo pano tisadachoke timati tingokambirana msanga sheka yathu ikunena kuti mapeshi anthu ena amene akudwala cancer akumana ndi mavuto ambiri akudikira kuti apeze thandizo panja pa chipatala mwamsanga kumalo umene amayembekezera zosakoma tena mpaka na umagwira kuti maganyu kuti apeze ndalama nawo munthu ali pa chemotherapy ndiye atipezeka kuti so akuthamanga afuna kuti maganyu kuti apeze kanyakudya zosayenda anthu amalephera kupita kwawo chifukwa ndi kutali ndi amafuna azidikira chapatala pompaja ndi akapeza mpata wawo kafika asamavutike ma transport ndiye chifukwa kuti ndakasema siku nthawi imene akudikirachi akufunika ndalama amapeza kuti amayenda magwalala mufuna kuti apeze ntchito komanso kuli zolipirisana kumasikani nkhani zina tidakakonda nkhani imene tidakayikamba mochuluka kena komanenerera munthu kunsisira kuti zimezi nzoona zimene zisangane kumbali pamene tikupanga za covid matenda ena onse tenta akumbukire zoona zake chabwino pamenepo ndi pamsiliziro pa program yathu ya Kwagwanji pachisanu pa 5 March 2021 nditokoze Steven Dakalira amene ndi langwani kuno amene ndi editor kuno ku Times koma timamuchita kuti langwani program imeneyi ndatokoza Dakalira mali yakuno mnali ndine ndebuzamwaye Wandra Msisia pitirani kuonera ma program osatira pa TV komanso apo pa Times 360 Malawi ndi kumvera ma programs pa Times Radio mwakomanonse goodbye.